No vas a creer la cantidad de dinero que la gente tira a la basura por no saber hacer esto. Muchos creen que, cuando esta pieza del auto empieza a fallar, la única opción es comprar una nueva. Hoy te demuestro cómo la revivo. Primero fijo el palier, acomodo el fuelle de goma y meto el núcleo. Unos buenos golpes secos para que asiente bien. Aquí no puede quedar absolutamente nada flojo. Coloco el seguro con la pinza. Y créeme, si este pequeño anillo sale volando, despídete porque no lo encuentras nunca más. Ahora viene mi parte favorita. Grasa, y mucha. Le doy una buena pasada asegurándome de que todas las esferas queden bien empapadas para que se muevan como mantequilla. Después inyecto un poco de este lubricante especial adentro. Este es el verdadero secreto que hace que la pieza te dure años sin dar un solo problema. Deslizo la campana con cuidado, tiene que entrar perfecto y sin forzar. Pongo el anillo de retención interno y ahora viene el momento de tensión, estirar la goma y encajarla en su lugar sin rasgarla. Una vez ahí, solo falta sellarlo todo como si no hubiera un mañana. Coloco las abrazaderas de metal y las aprieto al máximo con la pinza para que quede a prueba de fugas, literalmente como salido de fábrica. Le doy un último giro para comprobar que todo fluye perfecto y listo, pieza completamente salvada. ¿Tú pagarías por una nueva o te animarías a ensuciarte las manos haciendo esto?